C'est encore l'histoire de sa peur ancestrale et reptilienne. C'est toujours la comédie des démons qui écrasent son être. C'est le poème de sa vulnérabilité. C'est la mémoire de son cœur sans défense. Comme une trace, une agonie primitive, un morcellement, une angoisse de chute. Ce soir, il est nu, il est précipité dans un gouffre profond et il ne sait pas voler. Il essaie de se cramponner de toutes ses forces à la paroi poisseuse, mais il finit par lâcher prise. La cavité est pleine d'une épaisse brume humide. Il aimerait être réchauffé, rassuré, nourri comme un tout petit enfant. Les liens ont été brisés depuis si longtemps. Il n'a plus le choix. Il doit regarder vers le fond. Restaurer, recoudre le lien, tisser, retisser les fils emmêlés de son âme, rassembler les morceaux de son être pour à nouveau se sentir contenu. Regarder vers le fond, scruter ses craintes et ses angoisses qui se sont recroquevillées dans son corps comme de petits animaux chimériques. Se laisser conduire dans la crypte de son monde intérieur. Le puits est sombre, mais tapissé de sédiments. Sonder cette boue grouillante d'organismes et de créatures mythiques et se décider à y trouver les traces des traumatismes anciens. Fouiller dans la vase et abattre le système de ces entendements secs et rudes. Les assouplir, les délier et ainsi affirmer sa liberté.